Пирӗн Ҫӗнтерӳ кунӗ эстафетӑна паян Чӑваш Республикинчен Киров облаҫӗ йышӑнать. Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи тӑрӑхӗнчи полномочиллӗ представителӗн аппарачӗ пуҫарнӑ проектпа килӗшӳллӗн кашни регион Давид Тухмановпа Владимир Харитонов ҫырнӑ юрра хӑй тӑван чӗлхипе юрлать. День Победы, как он был от нас далек. Как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли. Этот день мы приближали, как могли. Ҫак проекта регионсем нарӑс пуш уйӑхӗсенчех хатӗрленме пуҫланӑ. Ҫавӑнпа та клипсене ҫынсене урама тухма чариччен ӳкерсе ӗлкӗрнӗ. Киров облаҫӗ те проекта регионти чи ӑста артистсене, пултарулӑх ушкӑнӗсене явӑҫтарнӑ. Клип режиссерӗ пӗлтернӗ тӑрӑх, ку ҫынсене пӗр сцена ҫинче курма ҫук, ҫавӑнпа та проект чӑнласах хӑйне евӗр. Артистсем истори факчӗсемпе те паллаштараҫҫӗ. Киров облаҫӗнчен ҫӗршыва хӳтӗлеме 650 000 ҫын тухса кайнӑ, 250 пинӗшӗ каялла таврӑнман. 200 ытла ҫынна Совет Союзӗн Геройӗ хисеплӗ ятпа чысланӑ. Промышленноҫ та ҫар валли ӗҫленӗ, калӑпӑр кунта пурте пӗлекен «Катюшӑна» пуҫтарнӑ. Этот день Победы порохом пропах. Это праздник сединою на висках. Это радость со слезами на глазах. Киров облаҫӗ юрӑ эстафетине Оренбург облаҫне парать. Ҫу уйӑхӗн тӑххӑрмӗшӗнче ҫак проекта хутшӑннӑ мӗнпур коллектив тата артист тепӗр хут пурте пӗрле юрлӗҫ. Ытти регионсем ӳкернӗ клипсене халӗ интернетра «Наш день Победы» тата «Песни Победы ПФО» хэштегсемпе курма пулать. Этот день.